Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Den e Al Caso di awe nos ta bai trata sigur e akontesimentonan geopolítiko ku ta tumando lugar ariba mundu. Si si nos a papia di un órden mundial nobo, mi ta kere e proseso di órden mundial nobo ta den formashon n'e momentonan aki. For di ora ku aña habri nos por a wak tur e akshon ku a tuma lugá na Venezuela i awor aki na Iran, tin pensá tambe pa Cuba. Hopi kos ta pasando i realmente nos kier papia awe, p'esei nos a trese e dos invitado hopi importante, konosedó di e materia, pa asina ki nos por komprondé unda Aruba ta keda den tur esaki. I kiko o di ki manera e mundu ta bai desaroyá i na ki benefishi si finalmente mundu por bai benefisiá di esei. Awe, ku gran plaser mi ta introdusí mi invitadonan, nos tin Ralph Yassagaray, danki Ralph pa aseptá e invitashon, i tambe nos tin Randall ku ta ku nos ekonomista ku ta bai duna nos e aspekto ekonómiko ariba loke ta tumando lugar. Sigur mi ta kuminsá ku Randall, kon bo por amplia mas ariba e tópiko aki, Randall? Wèl, e ta manera si un sakudida di e órden mundial, manera ta bisa e órden mundial a bira pa awor aki ta un tiki un desòrdu. Wèl, mi ta weta un sierto órden si den e manera ku nos ta weta ku ta tur kos ta dependiendo di Merka awor aki, no? Pasobra e otro parteinan manera China ku Rusia, Europa, Nan a decidí para wak cu e popcorn y wak ki ta pasando. Prome a sigura cu Venezuela su petroleo ta bira accesibel pa mercado. Pasobra si a ataca Iran sin cu Venezuela tin e opcion pa expande of tin un cierto acuerdo cu Venezuela su petroleo por bira disponibel, E lo ta un problema basta grandi den merkado petrolero i un problema ku por kousa un krísis ekonómiko ku por afektá e e posibilidatnan elektoral di Donald Trump mes den e elekshonnan midterm ku na kaminda, ora ku gasolin bira karo, pasobra el a blòf pa e último aña ku gasolin ta barata pa motibu di Donald Trump. Awor, si nèt promé ku elekshon gasolin ta karo, apesar ku bo ta bisa ta un konsekuensia, pero no ta asina e elektorado merikano ta pensa. So, mi ta wet un cierto coordinacion pa haci un cos prome ke otro, ya. Dus si nan un, ami lo bisa, bon consehero strategico, e tin na su man. Pa e consecuencia di e situacion di Venezuela pa loke ta Cuba, un un consecuencia logico cu Cuba ta ta totalmente debil pasobra Rusia no por yud'é, su aliado di antes, Nicaragua ta mas pober cune, y Venezuela awor a cambia, asina ta cu Loke bai pasa na Cuba ta bai afecta nos masha hopi, pasobra pa tanto aña, desde aña 59 nos ta pensa, ok, Cuba bai, nos ta desaroya di bia traha un hotel. Juancho Rosquin a inaugura na aña 59, e mesmo aña di Revolucion Cubano cu a amanece den januari 59, nos a inaugura nos prome hotel pa aprobecha di e crisis cu Cuba cay afo. Awor cu si Cuba bin bek, ta bai dura nan hopi pa nan yega na nivel di nos, masha hopi tempo. Pasobra ta un ekonomia di ámtenar i hendenan ku nan entrepreneurnan a sali bai pa hopi aña. Nan a bai Miami, nan a bai otro kaminda, tur e migrantenan di di ku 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 su stamina, ku gana di invertí, ku gana di bai dilanti, hopi nan a bai, esun nan ku a keda atras tin bia ta esunnan ku a keda konforme, no. Pero Cuba tin un posibilidat grandi di kompetí fuertemente ku nos. Santo Domingo a kompetí ku nos manera ku ta un Cuba e ta. Kòrda bon, Santo Domingo ta físikamente, no tin kasi diferensia ku Cuba. Nan ta mas firkante, Cuba ta mas largu. Pasobra e mesun klima, e mesun beyesa, tur kos, pero Cuba tin e kombinashon di e outonan bieu, e kultura bieu i un siudat, Havana, si e wòrdu renobá, e lo dura por ta sinkuenta aña pa pone up to date, pero ku make-up Sufisientemente bon hasí, mi ta kere den dies aña Havana ta un kompetidor masha grandi pa turismo. Un joya arkitektóniko. Un joya arkitektóniko, lástima ku el a deteriorá asina, pero si el wòrdu reskatá ku apoyo di UNESCO, di. Aunke Randall, mi ke djis pone aserka di loke bo ta presentá, ku tòg djes, diesdos aña pasá, tabata tin inisiativa na Cuba unda ku a habri, Cuba a habri i asina aki a bira aksesibel pa invershonnan europeo. Vários kadena hotelero importante a bai stablesé na Cuba. Sinembargo, nos ta wak ku e no a funshoná. Sí, pasobra na Aruba e merkado europeo no tabata nifiká muchu. Nos merkado mas grandi ta e merkado merikano, dus si Cuba flip i bira un destinashon agradabel, e North East merikano i e North i West i East ta su merkado natural. Nos por tuma ehèmpel por ehèmpel di Kòrsou. Kòrsou tampoko no tabata atraktivo pa e turismo merikano, pero awor aki Merca ta bayendo yen. Nan a kuminsá cater pa e merkado merikano. Dus e ta bai. Dus esei ta mi take den esaki. Dus nos mester ta atento pasobra na nos kompetitividat, nos problemanan di tráfiko demasiado drùk. Ma mi a lanta djasabra mi inta pa bai por hasi un par di kos, a ta parse un djaluna. Bèrdat ku nos a pèrdè trankilidat ku si nos komo rubiano ku ta biba riba One Happy Island No ta mucho contento cu e situacion di trafico, imagina bo hende bini New York paga placa pa bini un trankilidad y haya su me confronta cu rotondenan cu no ta no por handle un peak uur. Nos lo tin cu bay over pa pasa e brug over di e rotondenan ey masha lihe, e e e fast lane, e lane banda drechi, Di e Autobotivos Boulevard lo mester pasa over di kasi tur e rotondenan ku si bo ta sigui stret bo ta bai banda robes pasa over di e rotonde i laga e rotonde drai sin e trafiko ku ta bai stret. Esei lo yuda pasobra Mi ta kòrda Venezuela den su tempu a trese loke nan ta yama e elevadonan den un weekend nan a arma e brug. Mi ta kere nos ta Nos ta hopi serka di mester tur eseinan. Absolutamente. E rotonde di Ponton, e rotonde di di Codemsa einan, ex Codemsa, banda di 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 Kooiman, varios di nan no por handle mas. I e e brug ku nan a traha na na Playa Pabou lo tin ku duna un akseso ku outonan por sali, meskos ku dilanti di Kooiman, nan por sali for di e lane i baha i drenta den Playa Pabou for di einan pa evita e rotonde di Ponton blòkia. Foral si bo ta bin di hotelnan bai pariba ku bo por drenta playa dje nan bo tin no di yega te na e rotonda di Ponton. So einan tin varios kos pa hasi. Dus anyway nos tin ku prepara nos mes pa e kambionan grandi aki. Ta bai afekta nos direktamente si Cuba kambia. Korekto. Ralph, komo kier sigui eksponé riba e topiko? Sí, danki. Danki pa ta den bo programa una bes mas. Ful di akuerdo ku Randall. E uniko kos ta si ku Kòrsou i Cuba, Santo Domingo ta hopi konsentrá riba e turismo europeo. I esei ta un bendishon pa nos pasobra nos ta merikano i kanades i un poko argentino i Colombia i Venezuela ora e pek op atrobe. Pero ya, ta 190 kilometer so nos tin ke men ora nan bin nos ta yen atrobe. Anto e ora ei huntu ku e Airbnb ku eseinan nos ta haya e pregunta di semper di carrying capacity. Bo a komprende? Te unda nos ke bai, kuantu nos por soportá mas? I esei ta bai ta un pregunta ku mester bai kontestá e añanan ku ta bin. I un di e voordelennan di turismo eksklusivo ta òf nos ta bira mas kara òf nos ta bira mas masal. Masal nos sa kaba kiko esei ta pasobra nos tin 190 kilometer so i ya hisa e preisnan i hasi e isla mas eksklusivo i duna nos mesun hendenan oportunidat pa nan por tin nan bibiendanan. Pasobra e e personanan aki nan no ta bin komo turista so, nan ta bin komo di dos kas, nan ta kumprando tur kos ki nan, nan ta kumprando kondominium, nan ta kumprando kasnan na parti nort di Aruba, pensa Malmok, Westpunt, Yam'é Superfood Save a Lot by Nort, tur esei kaba ta destinashonnan merikano. Dus tur esei nos tin ku bai pensa den nos sistema di politika i infrastruktura kon nos ta bai koop ku esei. Sin embargo e tema di awe bèrdat e tin gana di sigui riba e tema aki pasobra e ta un tema ku meresé papia ainda mas profundo. Djis pa nos klausur'é Ainda mi mes como ciudadano di Aruba, ora mi pasa pa di Eagle Beach y e custumber di mira Eagle con e ta normalmente a cambia. No, awor ta Copacabana. Si bo conoce, si, si bo conoce Brasil, Copacabana a keda tin te hasta chikito. Bo ta papia di masal, mi ta kere nos stay caba. Si, y lamentablemente, no, esaki a wordo predeci cu ta bay pasa, pa mi persona entre otro, manera un pastor, 25 aña ta bisa no traha mas di loke nos mester. Ora tin desempleo, aproba un proyecto di hotel. Desempleo resolvi, sinta warda te dia cu nos mester di dje. Pero somewhere, somehow, Aruba wordo parti, manera un manera un mesa di dam, duna yen colo, parti den parcela y habia full. Kompletamente tur loke ta ta ban bisa disponibel pa desaroyá próksimo shen aña pa nos resolvé desempleo a wòrdu bendí den un forma hopi agresivo i nos a krea desempleo ku no ta eksistí, nos a krea empleo ku nos no tin mester, ku nos a resolvé i yuda tur nos paisnan bisiña pa tur bin biba akinan, bo ta bisa pakiko un to ba hasi tur esakinan sabiendo Tur e raportnan ta bisa ku kada kamber ta trese pa sinku o shete hende. Nos sa masha bon. Meskos ku nos sa ku stoplicht kòrá ta bo para bo outo, tur mandatario ta ta sa ku e ta trese hende. Tur. Asina ta ku lamentablemente nos ta haya nos mes ku esaki, ku tur e proyekshonnan di poblashon a wòrdu ehekutá, a wòrdu realisá presis manera a wòrdu predesí binti aña pasá. Bo sa, mi tabata tin un invitada ku E ta un nation builder y e topico tabata desaroyo di San Nicolas. Anto el a bisa algo hopi importante cu ta bisa cu mester planifica e desaroyo di San Nicolas hopi bon awo pa e keda di nos. Pasobra bo tin host economies cu loke ta pasando pabao di brug cu ta hendenan cu a bin inverti den bo pais. Bo ta benefisiá ku un i otro kosnan, pero e no ta di bo. Ora e lanta bai, el a bai. Anto esei ta un punto hopi interesante ariba e tópiko ei di di San Nicolas. Mi ta kere e lo ta bon si den un programa futuro nos por trata ariba e tema ei. Pero ora ku nos ta wak e situashon geopolítiko, nos ta mirando un wega di dominó Ku nos ta sa kon e piedranan ta bai keda. E ta mustrando ku Merka ta bai ta e benefaktor di henter e situashon aki, pero ora nos wak Medio Oriente tin kambionan grandi ta bai tuma lugar na Medio Oriente. Kon bo ta wak e, Ralph? Sí, hopi biaha Ryan ku mi nos ta diskutí riba esei, nos ta kompar'é komo un wega di beisbòl. Awor ki nan bo ta shete bayendo pa ocho mi inning di Trump y Merca ta na bate pasobra China cu Rusia ta keto nan ta den dugout awor. E ta robando basta base y e ta batiendo bon. Loke ta haci awor ki nan e sa cu Rusia ta bezig cu Ucrania anto di tur es tempo abo concentra riba esey mi ta pasa supla bo sa den wegi dam mi ta supla tur e otro hugadanan cu bo no a haci. Anto China ta trankilo pasobra China ke wak e ora e kiko ta bira i China ta un pais di komersio. China no tin un world domacy tradition. Ta wou numa e tin un fuersa naval ku ta yegando Merka pero e taktikanan di ta polis di mundo esei China no tin i Trump sa tur eseinan. By the way Trump mes ta riba roller blades pasobra e tin tres aña so mas pa bai. Anto hopi biaha bo ta haya riba social media ku nan ta hasi joke, ken ta e e empleado di luna den e sentido negativo, yanüari nan a bisa Maduro tabata na beurt, e ora e ta Venezuela, na febrüari e tabata kuater diktador di luna, korekto, meskos empleado di luna, kuater diktador di luna, febrüari tabata El Mencho, esei tabata Mexico. E ta un tradicion tambe pasobra Mexico sa, Merca a yegi drenta den Mexico caba tempo di Pancho Villa, esey ta shen aña pasa. Te hasta e famoso General Patton y a lo wordo interrumpi pa Primera Guera Mundial a drenta diep den Mexico. Ke men nan ta nan ta nan ta adverti cu si nan no coy curpa, Merca ta coy curpa pa nan. Y cu Trump bo por ta sigur cu Trump tambe lo drenta. El a bisa nan caba, si bo no regle mi mes ta drenta. Awor e joke ta cu miho nan silencia El Mencho, pasobra si El Mencho papia e por bisa hopi cos cu e politiconan mexicano ta tin miedo di dje. Dus bo sa nunca. Misteriosamente el a muri den Mi, corecto. Bo ta comprende? El a muri den custodia. Si, si, si. Dus esey tabata luna di februari y awor ki nan nos ta luna di mart, tambe Trump cu Bibi Netanyahu no por a laga e Batacaso, pasobra segun mi a comprende tabata tin un reunion cu e ayatolanan a haci un fout. Nan a yama un reunion, nan a kere ta djasabra mainta, ta sabat na na e hudiunan na Israel, Merca no ta cla ainda, nan ta negociando, tur eseinan ke men el a yama tur su hendenan. Wel, esei ta net loke e no mester a haci pasobra e tabata un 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 pisca papushi. Nan a bin i mi ke sa den e promé strike nan a mata komo ochenta di e top di di Iran. Sí, nan a dekapitá. Dekapitá kompletamente minister di defensa i chief of staff di e Guardia Revolucionario. Tur a haya, te hasta nos amigo di Chavez, esun ku tabata Ahmadinejad. Ahmadinejad tambe tabata den e reunion presente. Awor el a reuní ku Chávez. Sí, hopi abraso. Sí, esei ta e ironia di bida. I e guera kuminsá, nan ta kalkulá por ta e ta un 12 days wars atrobe, meskos ku esun ku a kaba di pasa. Pero e tabata un oportunidat úniko ku e dosnan ki no a laga pasa i nan a roba e base pa mi pone asina i i e ta e luna di mart awor kinan ku Trump e ta mi no sa si e ta e Tasmanian devil pero e ta un warwarú di di tremendo kambio ke esei na manera Randall ta bisa i e world order ta kambiando full. Ke men Trump ta hasiendo tur kos a su bentaha bo por love him or leave him Pero e ta e ta bateando y robando tur e basenan ke por awo. Korekto. Randall kon bo ta wak Medio Oriente? Komplementando Kon Ralph, bo ta mi kere ta wak kon si sigur. Mi ta wak e manera e parti kultural ku lo bira e e efekto sekundario di esaki. Iran tabata un un fuente di finansiamiento di Hopi organisashon ku ta hasi ta ta kousa e desòrdu, tantu na Israel, na Libanon, na Oman, tur e piratanan, tur tur esenan e Houtisnan ta wòrdu finansiá dor di Iran. Ke men, nos preokupashonnan, nos notisianan di terorismo, di tantu kos ku ta pasa, barkunan ku ta wòrdu piratiá, ke kon e gueranan ku tabata tin na Palestina, Kon Palestina ta ta rekuperá? Iran ta ta bisa gewoon, ya, Israel a bati bo, ata ki nan plaka pa traha kas, plaka pa esaki, finansiá rekuperashon ekonómiko ku tabata duna Hamas popularidat polítiko, pasobra nan ta krea empleo di rekonstrukshon di loke wòrdu destruí ku bòm, i tambe ta ta finansiá ku hopi hende ta haña plaka tur fin di luna pasobra ku Iran ta finansiá e movimiento Hamas. E ta finansiá Hezbollah, ku ta duna empleo, ku ta duna struktura ekonómiko di guera, ekonomia di guera na zùit di Libanon, ekonomia di guera den Gaza Strip. Awor tambe nan ta e rival di Arabia Saudita, pasobra Arabia Saudita suni, nan ta shiita. Dus Iran ta un superpower ekonómiko, pasobra ta 90 miyon hende ta biba einan, ta hopi. E ta un pais di kultura masha avansá, E pais ku ta produsí kisa mayor kantidat di ingeniero, meskos ku e nos paisanonan chines akinan na Aruba nos sa ku nan ta etnikamente nan ta bon pa number, algun di nos ta bon pa tur otro kos, pero nan ta un spesialidat nan ta produsí hopi bon profeshonal, un pais di kultura di poesia, di historia, bo konosé iraní, bo ta konosé otro sorto di hende, e pais ku tin un potensial enorme si e bin e sali for di loke ta yama e banda skur di historia di finansiador di morto i di guera i di teror bira un partner ekonómiko pisá, heavyweight, pasobra ta produsí mes petróleo, hopi petróleo ku Arabia Saudita i nos sa awe kuantu Arabia Saudita ta pesa na Merka pa polítika interno di Merka kon importante e bon relashon ku Arabia Saudi i ku Israel ta na polítika interno di Merka. Dus nan tin un influensia mundial. Iran no por bira di un paria internashonal ku ta kousa tantu problema i tantu konflikto? Sí, Mohammad Reza Pahlavi, e yu di Shah, ku ta dirigiendo un operashon di restrukturá e pais, reorganis'el, pa e bira demokratiko lo mas posibel i stòp di ta un pestro den bario, un pestro den mundu, historikamente. Pa nos, pa historia di mundo, e lo bira un cambio mescos cu fin di comunismo den henter e zona zuid di Asia, Zuid-East Asia. Caida di e muro di Berlin, pero den e forma. Caida di terorismo, caida di terorismo na Medio Oriente. Exacto, total, total. Weta, weta cuanto e cambio na Arabia Saudi a haci, no? Pasobra nan tabata un islam radical. I men, mi konosé hende ku ta biba yanan ku nan di den wikènt tin kòrtamento di kabes pasobra lei islámiko ta bisa bo tin kondena a morto, tira tira ku Bon, e piedra protestanan muhé so infiel, kon a nan mata pa mas nos ku ta 30 mil protestante, Sí, no? si ahí ta na na Increíble. Iran. Ey, mi ta interumpí boso, Ya, nos ta bai den nos ok. promé break. Televidente, esaki tabata programa Al Caso, tratando e tema di geopolítiko, kon e mundu ta bai keda despues ku e gueranan aki Kaba di tuma lugar. Sin mas nos ta bek, no bai leu. Nos ta sigui pues ku e tema interesante ku loke ta geopolitica i kon e ta bai keda despues di e guera aki. Den e prome parti Randall a papia di loke ta Iran i kiko lo a representa pa historia. Pasobra mester bisa ku Iran. tabata Persia. Anto e Persia tambe tabata un imperio. E imperio persa a wòrdu guiá i kreá dor di Ciro, konosí komo Cyrus the Great, ku por sierto e hudiunan ku e entrada di Donald Trump a konsiderá Donald Trump komo Cyrus the Great. Interesante kon nan ta hasi e komparashon ei. Anto nos ta wak ku un pais ku a wòrdu un imperio unda ku Ciro mas bien a reskatá e pueblo hudiu, a restablesé nan den nan tera, awe bo ta haña un islam radikal ku ke mas bien kaba ku nan. Nos a wak despues di esaki i manera Randall por sigui eksponé riba dje. E ta e mas den influensia di e kultura islam den resto di mundu tambe. Iran ta wòrdu mirá manera meskos ku katólikonan ta wak Vatikano en sierto manera. Arabia Saudí pa e pa Mecca ku su influensia den den mundu islam i Iran ku e mulahnan ku ta wòrdu konsiderá pa hopi Musulman rònt di mundu manera tambe un lider spiritual. Di e dos ramonan Sunni i Shiit, e kambionan grandi ku a tuma lugá na Arabia Saudí implementá pa Mohammed bin Salman desde ku ta enkargá di di run Arabia Saudí pa promové turismo mester a kita hopi di e leinan barbáriko di Edat Media di kòrta kabes di hende, kòrta man di ladron, ke koni konan kruel ku e pueblo ta ta kustumá kuné pasobra ya ta tantu mil aña nan ta hasi el, pa bira mas den kultura oksidental di pordoná, di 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 kastigunan di prizon en bes di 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 kondenanan di morto etsetera i pa hasi e pais mas amikabel Pero pa e pa mesun kultura, pa nos pa e mesun kultura. Torah tambe no. Riba e mesun Torah, an eye for an eye. Aha, sí, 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 esei ta exacto. esun Esei ta hudiu. esei ta bibo serka e hudiunan nan. Exacto, sí, den e kultura Medio Oriente Claro. ta basta normal. E popularidat di kristianismo den Europa el a fet ku nan kultura, e popularidat di islam na Oriente Medio tambe ta fet den un kultura ku hopi guera, ku hopi konfrontashon, desierto, rekursonan masha limitá ku tin ku wòrdu konkistá a base di arma gran parti, bo tin ku defendé ku arma tambe. Mi ta kere ku esei pa e muhénan ku ta usa hibab na Europa, e preshon pa ta mas radikal den islam, pa ta mas konservatif, si Iran switch i bira un pais mas tolerante al estilo Arabia Saudí, ku di manera ta birando poko poko, muhé siña pa promé bia muhé por a kore outo den poko ta par di aña pasá. E por ta nan haya derecho di voto i na Iran muhénan ta hopi bon eduká mesos ku kinan na Aruba. Apesar di e kultura konservador nan a struggle, lucha pa nan bai dilanti, pa nan haya nan profeshonnan, pa nan defendé nan mes, pa nan ta outónomo. So, e influensia di kultura despues di esaki si logra demokratisá Iran i redusí e islam su influensia den gobernashon, pasobra e promé prinsipio di Muhammad Reza Pahlavi ta Separá islam i religion for di gobièrnu, promé kos. Religion no ta disidí kiko gobièrnu ta hasi, promé kos. Gobièrnu ta perkurá pa penshun, polis, hues, duana, maestro, waf, pero e resto, religion ta bo bida privá. E lo tin influensia na Europa, na Merka, henter mundu kon islam ta inspirá su mes, sea den radikalismo òf haya finansiamiento pa ta mas radikal. Korekto. Kon bo ta wak, Ralph, e, por ehèmpel nos sa ku tur e islam radikal tin un influensia grandi ariba Europa. I tantu asina ku ta ser bisá ku dentro di dies, diesinku aña ta bai tin mas moslim ku kristiannan na Europa mes. E kambio aki, e kambio aki mi ta kere lo bai faboresé finalmente e forma kon Islam ta bai wòrdu presentá i ehekutá. Bo ta kere? Sí, Islam ariba su mes ku Koran kesei no ta un religion agresivo, pero ta e ekstremismo ta esun ku ta hasié peligroso. Biniendo bèk loke Rènel ta bisa, un ehèmpel grandi ta tempu di e Reino Otoman, Anto na net prome ku prome e turkonan si e turkonan ku tabata tin ful Medio Oriente ta nan tabata e Reino Otoman te ku prome guera mundial anto tabatin Mustafa Kemal nan ta yam'e stichter van modern Turkije tur hende ku ta haya geschiedenis sa esei anto el a bin ku e modelo ku realmente bisa scheiding tussen staat en kerk. Ke men, i ainda Turkia tine ku bo no ta meskla radikalismo òf islam ku derechonan públiko. I esei ta e éksito despues di tur e dos gueranan mundial ku Turkia a bira grandi tòg di loke ta i e ta mas stabil ainda, e papia su bon, papia su malu, ku ful Medio Oriente. Pasobra nan tine tòg un poko basta separá. Pero ainda bo ta haya e radikalnan ku eseinan ku ta keda bin den gobièrnu. E partido religioso. Sí, kon yama e gai di di Turkia trobe? Erdogan. Erdogan ta di AK Partij, AK Partij di yam'é. I tòg e ta e ta steun hopi ariba e e e musulmannan, bo komprendé? E ta esun ku semper a defendé Iran ku tur e koni. Pero Bo mester bandoná esei, bo mester bai den e modernismo pasobra bo ta kore ku tur e otro paisnan ku ta west europeo, pa yam'é asina, tur kultura. Bo komprendé? Ekstremismo tin su limitashon i bo tin ku tene kuenta ku esei. Iran tabata moderno, mas moderno di loke ta awor den tempu di Shah. Shah a kaba su reino a kaba na 79 ora Ayatollah Khomeini a bira E lider nobo di Iran i el a bai den 47, 48 aña di ekstremismo ku nan ta finansia tur e terorismo den Medio Oriente. I awo Trump a bisa nos ta sere kuenta i nos ta sèt e skor. Tin hopi merikano muri na man di e ekstremismo aki. Un di e atentadonan tempu di Beirut na 1983, 84, Reagan tabata na mando Ku un a bin ku un bòm, el a mata tur e kazèrna di di kasi 300 merikano soldat a muri. Tur eseinan Trump tabata tin ariba su kuenta. E di bo sa, awe 3 di febrüari nos ta sera kuenta i nos ta primi reset button i nos ta wak unda e bala ta kai, meskos un bala di rulèt. Mi ke puntra bo, Ralph, e gobièrnunan, signaturanan demókrata Ban tuma Obama, ban tuma Biden. Nan a tuma un un postura hopi mas amical, buscando beneficio pa e dos paisnan, pero cu un islam radical esey ta hopi dificil pa tuma lugar. Sí, nan tin un caricatura. Nan a laga Iran cana demasiado. Sí, nan a dun'é muchu leeway, nan tabata tin un caricatura cu Obama y Biden tur ta papia cu nan na telefon, We, e terorista ta bisa we will bomb you, anto nan ta bisa we want to negotiate. Anto atrobe e ora e Biden ta bin, e teroristanan ta yam'é, nan ta bisa we will bomb you, e di no, we want to negotiate. Nan ta duna nan plaka, release e fundsnan ku nan tabatin ke kone. Ambos. Anto e ora e Trump a bin, Trump di no, I will bomb you, anto nan ta yam'é, e di no, we want to negotiate. Pero naturalmente nan ta tuma Trump hasi, I Trump di awor ki nan 3 di febrüari ku el a òf e fin di mart ku el a wak e e e oportunidat ku nan a yama e reunion ei i esei tabata un un fout karaval. Mi no sa kon i ken no tabata pensa pero nan bo sa ku nan ta nan ta tene tur bo telefonnan. Nan a yama tur e reunion ei i e tabata un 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 strike ku ku nan no por a laga pasa. Sí. I ta un follow up ariba loke a pasa den e guera di djes dos dia resientemente. Sí, korekto. Sí. Esei pa henter mundo e la manera pa bisa laga Iran kai for dje pedestal di e todopoderoso. Pasobra Israel, un pais chikito, klaro ku support di Merka logistiko i di satalit, a a a dal un blitzkrieg estilo aleman di Segunda Guera Mundial rapidamente destruí gran parti di e lansamisilnan i e radarnan pa benta avion abou, drenta i bombardiá i Merka a basha bòm riba e e fasilidatnan nuklear. No, i supuestamente sin tabata kasi state sin of the art. resistencia, no? Aha. Rusia a bende su mes komo un produktor di arma Sofistiká. di di punta, di teknologia di punta. Cual a keda totalmente desbaratá. Manera bisa propaganda. Sí, sí, sí. El a keda, el a keda na propaganda. I esei mi ta kere a kita e, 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 e virginidad sí. di e posibilidad di ku Iran ta vulnerabel. Sí. Iran no ta totalmente asina poderoso ku e ta un algo suicidal pa sí. ataká Iran. I awor aki e follow up attack aki a bai sin kasi resistencia, Nada. a drenta rapidamente i a cover e teritorio completo ku kasi 500 avion i ku dos avion so a kai te awor aki ta mustra bo ku e sistemanan tecnologico di Merca i Israel ta far superior. I e kos di mas importante di tur, e inteligencia, pasobra tin hopi iraní no kier tende di e radical islamnan aki, nan ta cooperando cu Israel, den hopi pais musulman tin hopi hende cu kier caba cu e cos aki, nan ta echt, nan no nan no kier, nan no of nan ta exilia bay Europa, of nan ta dicidi di yuda cu inteligencia pa yuda e cosnan aki pasa. I mi ta kere ta nos tin ku duna un danki na e e grupo di hende ei ku ta bisa mi no ta konforme, mi ta koperá ku e enemigo, supuesto enemigo, pero ku por ta por kambia kos. I esei lo hasi ku. I ku ta i ta ku a tuma lugá. I a lo tuma lugá. Finalmente. Nos ta komprondé awor aki pa loke ta inteligensia ta bin sali afó ku Mossad Tabata tin hack riba tur e camaranan di tera. Di trafico, di trafico. Si, di trafico. Y nan ta ta busca, nan ta nan sa vigila movecion di cada persona. Si. Ta increibel con. Ya, awor Iran, manera Ralph ta bisa, Miho ku bo hasi, manera nan ta bo ta wak den hopi sue for peace. Bai negoshá pas lihé pasobra si no bo lo wòrdu obliterated di historia. Miho nan hasi por ta algu al estilo venezolano, negoshá un transishon, sobrebibí e e tragedia aki pa nan, pa e poblashon di Iran, i purba di yega na un manera ku nan por keda ku imunidat, ku negoshá pa nan keda ku nan bida i permití e desaroyo pa un Iran demokratiko. Bo sa, awor aki bo ta buta ku Iran a bende su mes di ta intokabel. Sí, I esei a hasi ku hopi di e paisnan árabe, Saudi Arabia, Qatar, tur tabata manehá Iran ku ku wante de seda. Korekto. I anto esei tin un general ku ta papia na Fox ku ta bisa wèl awor ki e árabenan haña nan lès pa bo para den bo sapato bisa loke bo ta pensa pasobra bo a kere sigur ku nan no lo ataká bo i a resultá ku nan a ataká tur Korekto. ku eksepshon di Oman. Si. Sí, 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 absolutamente. Echt el a, el a kibra, el a kibra glas ku ku nan a ataká tur nan bisiñanan. Ku ta un strategia por ta ta hinká den buki di e plan si kalke kos pasa di basta aña pasá, pero ku awendia e plan di reakshon i ku por ta Ayotol Khomeini, esun ku a keda einan, Khamenei, Khamenei, e yu ta na mando bo. Awor yu ta na mando. E plan ei di bisa si nan mata mi, bos ta hasi esaki komo revenge. E ta revenge pero no ta strategia politico di sobrevivi e ke regimen. Pakico bo ta haci el'e? Bo ta kibra tur delas un amigo cu bo lo por tin ainda den e region, den bo bicindad. Bo a keda bo cu bo tin cu negocia cu Merca y Israel pa bo keda survive aunke sea un mas bombardeo y un fin total manera Alemania despues di Segunda Guera Mundial. Of Saddam Hussein. Si. Bo bo ta awor bo ta splica Ralph cu Turkiye, nan lo ke yama Turkey mas No, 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 Turkiye, korekto. Si, so nan ta kompar'é ku Kalkun. Turkiye a separá si e religion for di estado. Pero ora bo ta wak bijvoorbeeld Iran, asta e ehérsito ta separá. Bo tin e ehérsito sekular i e ehérsito religioso. Religioso. Ku eigenlijk esun ku ta call the shots. I ku nan no ta ta bai bon ku otro tampoko. Ke men, Iran apesar di ta un pais di asina tantu miyon hende, nan tin hopi kosnan ku no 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 ta kuadra ku otro. Korekto. Si. I esei ta bai spela a fabor Na manera hopi interesante. Sí, nan ta un pais di 90 miyon hende, no? Sí. Esei no ta chikito. Kòrda bo, Merka tin 300, 350 miyon hende, ke men nan ta un tersera parti di Merka kaba. Imagina bo, no? I, i nan ta, nan ta hopi, nan tin un tradishon di mas di mil aña komo Persia. Dus, mi ta kere ku nan tin i e fuentenan pa bin bèk awokinan. Loke mester wak awokinan ta despues ku, loke nan ta bisa na ingles, e dust settled, Kiko ta bai ta e world order nobo? Sí. Anto mi ta bin un rato lihe ku Merka ke men ya ku tin repartishon di world order mi ta bai wak pa ami haya esun di mas grandi awo ariba China ku Rusia. Pasobra esei ta bai ta e tres hungadónan ku ta bai tin al final. Despues di Segunda Guera Mundial Randall sa esei tambe bo tabatin Bretton Woods ku tabata e sistema ku nan a dolarisá mundo. Pero ya, bo ta haya e BRICSnan ta biniendo cu e unit keseinan y Merca sa tambe cu e tin tanto tempo pa regla su asuntonan, si no nan ta regl'e p'e. Corecto. Televidente, esaki ta bo programa El Caso, tratando e tema geopolitico y e orden mundial nobo cu ta den horizonte caba. Nos ta sigui trata e tema aki y mas ora nos ta bek. No bay leu. Nos ta sigui trata e tema pues interesante di geopolitica, e cambionan grandi cu ta tumando lugar na mundo y finalmente con nos isla chikito den Caribe, con nos ta bay keda para dilanti tur e cambionan aki. Ya nos sa por ehempel cu Aruba tin yacemento di gas y petroleo cu posiblemente ta bay cuminsa explora y por extrae for di lama. Pero nos tin tambe cambionan grandi cu ta tumando lugar na Venezuela cu Merca y e petroleo venezolano ta available bek. Kico esey por bira pa nos? Sin papia awor e cambio grandi na Medio Oriente cu ta bay laga Merca para practicamente como un poder mundial. Con abo ta wak e, Randall, den caso di nos aki na Aruba, ki nos por spera? Wel, den e sacudida aki, manera bo ta wak tur e accionnan a tuma lugar den becindario un par di kilometer leu di posnan petrolero. Na Venezuela y na Iran un influencia grandi riba e mercado petrolero. Drill baby drill no ta solamente un slogan di parti di Donald Trump pa loke ta produccion di petroleo, e ta tambe un sosten pa e industria pa complementa su poder militar cu un poder di control di energia. E ta con nan a bisa negosha cu Europa pa cumpra gas liquido for di Merca, tambe for di Qatar obviamente, cu ta suppliernan di mas grandi. Awo e control di e companianan petrolero di economia venezolano ta un otro pilar cu ta crea e produccion di dollars cu Ralph ta sa menciona cu Merca kier pa e dollarsnan di petroleo ora nan wordo produci e ta drenta den economia americano di algun forma, esey ta via nan multinationalnan mas grandi, Exxon Mobil, Chevron, etc. Keremi si acaso na Iran algo pasa y e gobierno wordo elimina di existencia manera cu e ta y Merca ta haya oportunidad, keremi no ta bay tin mucho compania europeo y chines cu ta bay haya oportunidad na enan. E pueblo lo ta bay ta hopi agradecido cu Merca duna nan un luz nobo pa nan futuro y nan lo wordo hopi bon recompensa den e industria mas grandi di economia di Iran cu ta petroleo y petroquimica y e waf y transporte y tur eseinan. Entonces ora en cierto manera akinan Donald Trump a usa e hardware di tin e militarnan mas poderoso na mundo y en bes di haci training y training y training y tira bala sin lood den djele pa train bula avion gasta fuel a usele pa algo no so y disturb e orden mundial pa sostene su economia di un base no solamente tecnologico cu nan tin dominio, awor aki ta bira base energetico den hemisferio Zuid America y den hemisferio Oriente Medio, pasobra Arabia Saudi ta nan aliado fuerte y nan haya Iran, e dominio politico economico di Merca ta bin bek Manera sa bisa with a bang. Y China lo tin cu para un rato un banda y sigui produci su productonan pa controla nos mercado di consumo di otro forma. Ralph, bo ta mira cu e e intencion di China pa cu Taiwan, awor aki cu tin un despliegue di armamento super moderno y eficaz, pasobra ya caba Rusia cu cu a bende, cu a mercadea su mes como tecnologia di punta, no ta bayendo niun caminda y ta parce cu e tecnologia chines tampoco. No, corecto, e no a produci awor ke den Nada, e nada, nada, defensa, nada. no. Y awor aki cu nan ta mirando e poderio cu e armamento tin, ki bo ta kere ta bay ta e e intencion di China ainda pa cu Taiwan? Bon, China, China, Merca tin Israel na banda di Medio Oriente, pero tin Japon na banda di Oriente. Anto einan baweta e señora cu yama Takeichi, cu ta e prome dama premier di Japon, Di so Japon. Japon ta un pais hopi tradicional. Machista, si. Si, esaki ta bai pa algun isla cu a Japon a keda cu nan despues di e E pas di Segunda Guera Mundial, anto China ta claim nan, anto e ora el a bin masha duro mes ora nan a nombr'é cu e ta bay pone tur su barco militarnan eynan y e ta ariba un throwstone di Formosa of Taiwan. Mi ta usa e palabra Formosa pasobra esey ta e palabra bieu di di tempo di Chiang Kai-shek. E Taiwan. Esey ke men cu China mester tene cuenta cu no ta cu Merca so e ta bay haya problema, e ta bay haya problema cu Japon cu ta un poder super grandi na na Pacifico. Cu a cuminsa inverti Y a cuminsa grandemente. inverti y y nos tur sa Toyota tur e hende aki ta tremendo den industria. Los cu Taiwan tin 23 miyon hende, ke men no ta un pais chikito, nan ta hopi mas grandi cu Israel. Ke men un kombinashon di Taiwan, Filipinas i Hapon pa e banda i bo tin Australia einan, e tin ku konta su blessingsnan dos biaha, anto manera m'a splika wori, Trump ta bayendo otro siman China. April. April, si, e ta bai China, nan tin un tremendo reunion, China ta trankilo mi ta kere, China ta, su papel i su checkbook reconciliation ta bon, e sa ku sierto momento nan tin ku yam'é pa e hazañanan ku nan ke bai logra, ku nan no tin manpower pa nan i nan no tin e ingenieria pa nan, ku einan China ta grandi, China por organisá waf, China por organisá industria petrolero. Kora bon, laga mi una bo poko sifra, Venezuela ta e reserva mas grandi di mundo, 303 nan tene awokinan, Biyon, no miyon, biyon di barí di petroleo. Nan tin petroleo pa mil aña, ke men nan no ta bai saka e petroleo den mil aña. E ta manera un shopping spree ku bo a gana na un di e supermarketnan, nan ta na bo nèt sinku minüt pa bo pasa ku bo garoshi. Bo tin kuarenta aña pa saka mas ku bo por for di tera di Orinoco, i einan si bo no tin sufisiente, bo tin ku bai yama e chinesnan pa bròs, bin yuda nos pòmp tur e petroleo aki, pasobra aki kuarenta aña E mesun auto ku boso ta bendiendo nos ta esun ku ta bai wak pa nos no bende petroleo mas. Gas ta un otro storia, gas bo tin shen aña ainda. I nos tin kinan e e perla ku ta Cardón 4 ku ta e pos mas grandi di Latinoamerica i un di e tres posnan mas grandi di mundo. Tin 150 trion di ga di kubico meters gas einan. Bo no sa kon grandi esei ta, esei ta bai dura bo shen aña. Banda di esei tin dos pos mas, La Guaira ku un banda di Trinidad. Ku ku e e e LNG ku ta esun futuro eigenlijk ku tin shen aña mas di di futuro. Si, korekto. I esei tambe por ta algo pa nos komo transshipment, pasobra e ta liquid natural gas, ke men e gas tin ku wòrdu komprimi komprimí pa e bai den loke nan ta yama e tankernan di kuatro bolitas. E no ta un tanker di azeta, e ta un tanker ku kuatro bolitas i eseinan tambe bo mester terminals pa nan. Pero ban wak kon e daisnan ta kai i pa Aruba esei ta bai ta wokinan nos por ruim op e refinery pero wak e location, location, location pa us'e kisas pa un let's have a look again na e location pa un petrochemische pa yam'e asina industria ku ta limpi no no refinery ke koni pasobra esei no ta awendia na moda mas. Loke nan mester ta gewoon manda e petroleo di Venezuela despues ku nan, kon bo yam'e ora, lighten it, no? Sí. Nan lighten Light it. sweet, light sweet crude. Sí, pasobra e ta bin pisá, anto einan tambe ta, nan a blend it. Anto einan ta un kos tambe ku bo tin ku wak Iran, mi no tabata sa esei te ku korto, ku ora bo bruha, pasobra si bo no tin nafta, bo no por dilute e petroleo di Venezuela, pero e petroleo di Iran i bo mix e den un sierto composition, E ta dilute sin ku bo mester nafta pa bo por pòmpe mas suave dor di bo tuberianan i mand'é mas lihé Corpus Christi pasobra einan ta unda Merka ta ku tur su refineriesnan ku ta drai solamente ariba krudo di tres pais na mundu, Venezuela, Iran i Rusia. Ke men ya kaba bo sa Rusia no t'ei pero si Merka tin Iran ku Venezuela, Merka ta king of the hill. Exacto, exacto. I tambe petroleo kanades. Sí, esei ta esun santo. Tambe ta pasa e pero nort di Merka ta traha pa e petroleo pisa einan. Dus Donald Trump por tin e keha ku ta pone belasting riba produktonan kanades, pero tin ku saka e petroleo afó pasobra si no e refinerianan, tur infrastruktura di nort di Merka ta traha pa prosesá i usa e petroleo kanades. Pero e ta bringa. Ki impreshon, Randall, bo tin di e gobierno republicano den su di dos termino y e manera con el a move. Con bo por cataloga e gobierno aki? Nos a bisa e Trump no ta un hende, Merca ta mas dividi, Merca ta mas dividi cu nunca. Den mita. E eleccion midterm aki lo bay ta un test basta severo. Correcto. E popularidad di Trump na Merca y pafo di Merca cu e ponemento di ordo riba Iran I skòp e mesa diplomátiko i stòp di bai ku manera bo a menshoná ku man di seda ku Iran ta sumamente popular rònt di henter mundu. Mi ke men asta Europa mes por ta algun hende ka kritiká Donald Trump pa hopi aña pa su problemanan di integridat i problemanan personal e manera di papia ku hopi hende no ta gusta, pero p'e echonan bo ta wòrdu bai husgá probablemente den historia. Tur hende ora lesa buki di historia ta wak kiko a pasa, no kiko a wòrdu papiá na media. Tur hende ta lubidá, e ta fade away loke bo a bisa, pero Nan ta bai quote loke bo a hasi. I nan mi ta kere ku e efekto di Donald Trump den historia presidensial ta na nivel di Kennedy tempo di preveni Tersera Guera Mundial konfrontando Khrushchev, ta Ronald Reagan i despues e kombinashon ku e par di aña di Bush pa tumba muraya di Berlijn i Franklin Roosevelt yudando Europa pa gana Segunda Guera Mundial. E nan ta e kategoria ku si e tin éksito, si Iran no bira un desaster al estilo Vietnam, Trump lo bai na den e e rèkòrt históriko komo hende ku a logra un di e viktorianan geopolítiko al estilo Reagan ku kontra Rusia, al estilo Roosevelt kontra Hitler. Increíbel. Osea, dus asina e ta, asina e impacto e ta. Osea, den Prome Guera Mundial kon ku bai bin Woodrow Wilson a Europa a influencia hopi den e resultado di Prome Guera Mundial, no? Pasobra nan ta ta un tiki mas ekipará den forsa ora ku Alemania ataká, pasobra Francia ku Inglatera huntu a logra komprontá Alemania i nan a keda pará. Ta ora Merka bin a logra di di kita e e guera di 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 Den buraconan di guera di di Loopgraven, loopgraven. Loopgraven oorlog. El a keda pegá, no tabata avansá, pero Alemania no por a avansá mas. Pero ki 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 opinion boso tin ambos ariba dos pais ku semper tabata konosí pa ta aliado inseparabel, UK, Inglatera, ku Merka? Nos ta wak ku Keir Starmer a tuma un posishon hopi, e te awor ta wòrdu kritiká na su mes pais fuertemente. Kon abo ta wak esei? Bo ta kere ku esei ta e mesun divishon di Merka ku kisas ta ekstendé asta den Europa? Sí, pasobra e gobièrnunan laborista nunka ta tin bon relashon ku Merka. Ku esepshon di e relashon entre George Bush ku Blair, Blair. Tony Blair. Tony Blair. Ku tabata New Labour, ku tabata un guy ku sierto manera ku puntonan di bista basta moderno, pero despues e Keir Starmer i e Partido Laborista Tabatin hopi influencia antisemitico, anticapitalista y esey ta afectando e manera cu su su foreign policy ta wordo haci y ta causando problema cada rato. Ya e no por contra e, acorda bo, un partido parlamentario. E no a gana eleccion. E no a haya mayoria di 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 poblacion di Inglatera vota p'e. E tin mayoria den parlamento. So tin cu negosha kico ta e punto di bista, kico ta e respons y nan ta wordo stroba y hoy ta con Margaret Thatcher ku Ronald Reagan tabata un relashon optimal. Conservatives. Conservatives, si. Anto asta ku gobièrnunan demokrat, e Partido Konservador di Inglatera tin mihó relashon. Dus Partido Laborista semper tin problema ku foreign policy, pasobra nan ta wiggle i nan ta nan ta swak kontra Rusia ántes, nan ta swak pa e Union Soviétiko. I asina ta ku esei ta bai afektá nan kada rato ku e partido ta ei. Bo ta kere nos por tin apertura na Aruba ya ku nos mes tin gas, petroleo? Nos tin e, Venezuela ta kambia ful. Ki hubo di e industria ku nos tin? Bo ta mira, bo ta mira ku kisas tin un lus den e tunel? Ba, ta ta awor mi sa si ta bo ta konfirmando ku nos tin gas ku petroleo den e programa aki, pero anyway, kuminsá ainda nos no tin, pero nos tin si un infrastruktura masha sofistiká, nos tin un isla ku tin un waf dip sin sediment, Na Zeewijk mi ta kos di yora ku desde ku refineria a sera di aña 2012 no a logra trese un operador pa probecha e presensia di petroleo na Surinam, na Guyana ku tin ku bai panort na merkado merikano ku mester un kaminda pa stoke pa mand'é den barku mas higante pa bai den merkadonan internashonal. Nos tin un bentaha stratégiko ta meimei di e dos pos di produkshon di Venezuela i di Surinam i merkado di Merka i di Europa ku un waf ekselente. Ki mishi ainda nos no tin e waf ei operando komo un pa transbordo i pa blending. Ta un piká e pais aki a pèrdè Decenas di miyones pa e incapacidad di por a habri e wafinan. Refineria, ok, nos tin e parti di contaminacion cu ta bini pasobra ta usa fuel oil pa huma sali door di e schoorsteen pa herbe e petroleo pa destile. Si nos usa gas natural cu ta pa motibo di problema di Maduro etc. Nos no por a usa E gas natural ku ta nèt otro banda akinan, e mesun barko ku ta bin di petroleo, tras di dje mester bin un barko ku gas natural pa refiná e petroleo ku schoorsteen ku no ta saka nada di huma. E dia ku esei tuma lugá i fèrf e refineria bunita òf hasié mas chikito, nos por produsí petroleo hopi mas limpi di loke tabata ta. E huma ta e problema. E fuel ku ta usa. Dus esei ta mi take ku nos mester bai probechá E glot di petroleo ku ta bai sali di Venezuela, ya Kòrsou a kuminsá probechá kaba, no? Sí. Nos tin un bentaha natural, stratégiko, geográfiko pa nos reaktivá e terminal di petróleo lo mas pronto posibel. E por produsí un 30 pa 40 miyon dòler pa aña. Korekto, korekto, sí. E mi ponensia riba petróleo i gas ta pa loke ta e resultadonan di e kompania Armstrong ku ya kaba tin un rapòrt kompleto presentá na gobièrnu ariba e yasimentonan ku tin. Ban spera ku realmente t'e manera ku e ta bisa ku nos por benefisiá di dje. Pa bo por sera e programa, Ralph? Pero ainda, si nos no tin gas, ban spera ku nos tin, pero Venezuela si tin i nos tin transshipment i jump on the wagon, manera ta bisa, probechá di Venezuela. Un tuberia di La Perla pa aki nos ta kla. Exactamente, e ta mas kortiku ku Repsol mes ta bai mand'é Colombia. Kiko ta un pida chikito pa Aruba, anto si kompanianan manera Exxon tin problema ku komo di kosi nashonalisashon, bin bek Aruba, t'esei tabata e motibu ku bo tabata na Aruba, pasobra nan ta konfia niun dje diktadornan e tempu ei na Venezuela. Bin ku bo bo No tin miedu di Status Aparte. Korekto. Bin bin ku bo industria bek kinan. Anto no refinery pero transshipment of upgrader tambe mi a tende e palabra ei. E tereno bèrdat e tin hero bieu riba dje pero e lokalidat i su historia ku ta petrochemie let's have another look at it. Esei ta mi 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 I su punto geográfiko. Korekto. Korekto. Ta bentaha stratégiko inkreibel. Klaro. E location ta inkreibel. I un poblashon ku ta friendly, no? Ta masha poko biaha ta un poblashon ku ta keda kontento ora un refineria habri. Bèrdat. Ki nos tin San Nicolas ku ta happy happy si e refineria habri skucha e bèl ring atrobe. Randall, mi kier a na bo danki pa bo por ta bin ku nos, duna nos bo pensamento riba henter tur loke ta pasando. Masha masha danki. Spera ku nos por sigui konta ku bo presensia den futuro. Ta pa bo tambe Ras, hopi danki pa bo punto di vista i ban spera nos topa pa e pa loke ta bai ta e kontinuidat di tur. Si, mester wara Trump bin bek di China, pasobra esei mi ke sa kiko ta deal einan. Mi ta kere nos lo bini bek ariba e topiko ei. Tur esnan na kas di e forma ki nos ta yega final di bo programa di El Caso. Danki pa mira, danki pa skucha i sigur invita bo pa otro programa di El Caso den otro oportunidat, di otro biaha ku Dios kier.